Pamiarsa, Désa Adat Banyuasri Buléléng sampun matutang para pedagang ring Pasar Banyuasri antuk ngawigunayang masker saha nganutin pawarah saking Désa Adat. Désa Adat Banyuasri sadurungnyané sampun nglaksanayang sosialisasi sané nénten wantah mamargi majeng para pedagang, taler majeng para pembeli miwah pengunjung pasar, mangda patut ngawigunayang masker salami wénten ring wewidangan pasar. Kelihan Banjar Adat Banyuasri Kelod, Jero Mangku Madé Susila maosang, sosialisasi kantun rajeg kamargiang majeng para pedagang tur awig-awig puniki ngawit kalaksanayang ring rahinané mangkin tanggal 21 April warsa 2020. Yéning kapanggih para pedagang sané mamurug, Désa Adat Banyuasri pacang nyégel daganganipun salami tigang rahina miwah kakeniang pamidanda. Adalah untuk mengurus mata rantai penyebaran COVID-19 ini. Dan besok, hari ini masa terakhir sosialisasi. Besok kita akan lakukan tindakan-tindakan tegas. Asal dari Banyuasri, dari luar Banyuasri yang melakukan aktivitas perdagangan di wewidangan Pasar Banyuasri ini. Kita berlakukan sama hal itu. Nanti sanksinya berupa apa nih? Sanksinya yang kita sudah sepakati bersama adalah yang pertama kita akan tutup dagang itu. Kita akan segel dagang itu selama 3 hari, kita tidak berikan izin untuk berjualan. Kasumekenan upaya inucap kamargiang antuk nincapang sajeroning utsaha nambakin panglimbak COVID-19 ring Banyuasri, sapisanan antuk nyokong program pemerintah nambakin COVID-19.